To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Now mi hear wah him seh. It's a constant battlefield, yeah. It's a spiritual field. Yeah. You can't find peace unless you win the war. We are the spiritual superstars. You can't find yourself unless you know what you're standing for. Yeah. 'Cause I remember when the church was a place for finding peace. Now the pastor office strapped with peace. Same have no time just fi call police, 'cause dem tek too long fi reach. And I remember when the likkle used to get the least. Now dem inna struggle fi eat. 'Cause see, the bad is the in ting, good is out the system. Right there, so the system reach. Because you can't find peace unless you win the war. We are the spiritual superstars. Can't find yourself unless you know what you're fighting for. Yeah, yeah. Because you can't find peace unless you win the war. We are the spiritual superstars. Can't find yourself unless you know what you're standing for. Yeah, yeah. Who will take the blame? Who will make a change? Are we living in a mental phase? 'Cause when I think about the greater ones who fought for us, oh, I wish I could keep in touch. Now it's our turn to keep the fire burning. Now it's our turn to keep this fire burning. You can't find peace unless you win the war. We are the spiritual superstars. You can't find yourself unless you know what you're standing for. Yeah, yeah. Because you can't find peace unless you win the war. We are the spiritual superstars. Can't find yourself unless you know what you're standing for. Yeah, yeah. 'Cause I remember I feel the race. I believe. Yuh know seh I waan talk to yuh, though. I waan talk to yuh. Because I don't know what's going on, yuh know. Yuh have to figure it out. Yuh know what happen? Hmm? What? Yuh know what happen to yuh daughter? Wah happen to her? Mi nuh know her. She pregnant? No! Now wah happen? She nuh pregnant. It's the problem I have with her is the same problem we have with yuh. But mi save yuh. Mi cyaan save she. She have the one, yuh did have one foot out and one foot in, yuh know. Mi pull in da one deh, yuh know. She come up, do the same thing, but mi cyaan pull dem back in, dem jump the fence. Wah yuh a talk bout? Just She nuh Christian like us. She's on the other side, yuh nuh understand? Mi did tell yuh seh mi a Christian? Yuh come deh wid mi from mi a sinner. Yes, and mi pull yuh into God. Yuh cyaan force people fi go baptize before the time. Mek dem tek time and learn and then get closer to God and know the word and then dem baptize. Yuh cyaan. That's why dem deh turn back so. As dem dip down inna the water, dem turn back. 'Cause unu nuh give dem no times fi try fi know the word a God and try fi come to God demself. Unu waan dem come a church today and dip dem inna water tomorrow. And a so it go. No, no, listen. That's why we turn pastor. Many is out there waan save right now. Yuh see, nuff time, yuh know. We always tell unu seh, no, no weapon formed against us shall prosper. But mi nah go tell yuh fi stand up in front one bullet and seh that. Because that bullet might fire. Memba seh yuh nuh holy, yuh know. Memba seh yuh nuh holy. Only when yuh see the people dem round the area, yuh deh act like yuh holy. Memba seh mi and yuh, yuh know, and God himself know the sin dem weh yuh deh commit, yuh know. 'Cause yuh deh commit adultery, yuh know. Memba seh yuh gi mi bun wid Miss Jane, yuh know, round the corner, yuh know. Mi know yuh nuh run a 4th Street. Mi hear it big, big. Stop it, nice. Stop talk bout that. Mi tell yuh already what happen between mi and Sister Jane. A nuh sin mi sin. I go there to do a prayer meeting, right? And I said to Sister Jane that God send me here to save her. Sister Jane did inna one likkle motion and the heat turn up. Mi put down the Bible and mi just correspond with her. That's all mi do. So, talk the truth now, weh God love. Memba seh yuh a my husband and yuh a the pastor fi the church. That mean seh we shoulda show the other people dem inna the pew seh we a Christian and dem fi follow, 'cause yuh a preach the word a God, don't? Yeah, that's why. No, listen, don't yuh preach di word a God, so dem come fi change dem life and fi know di word a God too, don't it? That's why di Bible seh, no, mi nuh want hear nothing. Just listen weh mi a seh first. Listen weh mi a seh. But at di end a di day, yuh deh fornicate. Memba? So a dat mek my daughter do weh him a do. But inna Exodus, memba yuh show mi Exodus seh inna di Yeah, your people will be my people. Right? Why yuh want and commit adultery and fornicate inna one? 'Cause yuh married and yuh deh do di two a dem inna one. Mi nuh understand and yuh don't single. So like how mi and yuh married. So what about Brother Deacon and yuh? Mi and him nuh inna nothing, a just, mi just a ask seh like how yuh a gi mi bun. If mi nuh can gi yuh back wid one a di other church bredda dem too. So yuh, okay, so yuh see, so yuh see seh a your foot she a follow now. Who foot? That's why mi cyaan pull her over. She gone through di gate. Every minute your mind, your thoughts, your eye, your brain deh pon wi daughter, di one daughter wi have. Yuh just a chat fi yuh bad sitten bout her. Weh yuh lef di other church member dem fi do? Memba seh she young and she just a come inna church now, yuh know. No, she nuh in di full yet, yuh know. Yuh cyaan just go dip her down inna water and expect she fi change same time. She fi baptize. She need saving. She fi baptize. Memba seh before mi baptize. All tattoo. Yuh did inna church. Yuh nah listen. Yuh did inna church long time. And before mi come baptize and before mi married yuh, mi and yuh did do it. How mi and yuh do it? Inna bed. Yuh trick I. Mi nuh trick yuh, a yuh do it. Yuh call mi over and seh, "Pastor, come preach," and yuh gi mi champagne and tell mi seh, "It nuh strong." And yuh jab. Well, if yuh accept di cow, yuh haffi accept di calf, because a weh yuh do inna fi har bloody inna har vein. Because mi never agree wid yuh fi do it. Memba seh a meeting wi did a keep in night after church over. And yuh do it and mi never tell yuh seh fi do it. When mi wake up inna di morning, mi nuh have no clothes. Mi nuh have on no clothes. And mi ask yuh seh, "In Mary God's land, why don't I have on no clothes?" Yuh seh to mi seh, "I was hot and sweaty." Mi not even bother seh mi husband right now. Bishop Joe. Listen mi. Don't talk bout your past right now, yuh know. Mek wi talk bout di present. Wi a talk bout wiself. Mek wi talk bout my daughter weh have him two foot dem pon di other side. Yuh nuh see weh she a do? She a put on tattoo. She a smoke. She a play poker box. Mi never gamble inna my life. Mi never do dat. You was a gambler. I was a gambler and you was a drinker. So she get it from di both side. Wi haffi just tek time and deal wid it and see if wi can get it out her. Wi cyaan force her fi stop, yuh know, wi can encourage her and tell her seh Which part inna di Bible it seh yuh cyaan drink? You cannot drink? It said when a man thirst, let a man drink. It never tell yuh what. It never tell yuh what yuh cannot drink. As long as yuh don't drunk, di Lord respect yuh fi dat. But when mi did get pregnant, mi did drunk and mi never know until mi get back sober, mi realize seh mi pregnant. That's why she mussi come stay so, 'cause yuh do it when wi drunk. Yuh talk to her, yuh need to talk to her. Mi talk to her nuff time and she nah change. Weh yuh want mi fi do? Siddung and put her in front a yuh and hold her head straight. That's how people get to learn properly. Act like she a baby. And she haffi decide and mek up her mind seh mi a go stop do this and stop do that and whatever. And di tattoo dem weh yuh see pon her, weh yuh want mi fi do? Tek one Scotch-Brite and rub out it, it gone. Mi nah agree seh she have right fi put it on him, but she done put on it already. Not even Jesus name him nuh put pon him skin. Not even look how prayer. Not even tattoo and prayer. Man name and other tattoo. Yuh think mi woulda put your name pon my skin? No. Not even dat. She nuh do. So dat concern yuh? Dem a young people, dem do weh dem want. She need fi draw closer to God. So yuh cyaan And he will draw closer to. I think seh him just a draw closer to God. So seem like how yuh want mi siddung and talk to her. Mi agree. You can, as the father, sit down and talk to her. Me? No, me. Mi woulda box her down wid di Bible. You cannot do that. She's not a child. She a big woman now. Mi understand. But yuh cyaan deh do her so. No, that's why mi nah put her inna mi well. Listen, I don't want fi go back go talk to her, yuh know. 'Cause yuh see last time mi draw out a casino, I tek up my hand fi box her down. But Box who? Not she. No, you cannot do that. When mi see Sister Paulette weh throw di biggest offering inna di church, me, you know. Mi haffi hold down back mi hand because if she ever stop throw offering, hungry kill unu, yuh know. Hungry kill who? Because mi a tell yuh di truth, a Sister Paulette money finance dis, yuh know. A fi her money buy di door, yuh know. Yuh see all di Benz dem mi a pay down pon, a fi her money mi a use. So yuh a do dem di foolishness deh inna church and expect seh your daughter fi do right thing? No, mek mi ask yuh a question. A which pastor inna dem right mind a go preach every Sunday or Saturday and nuh mek money outta di church to buy demself a vehicle? Wi haffi drive. Wi haffi go up inna church yard and flash it round. And come out and press key. Beep, beep. Yeah, dem deh life deh. Deacon fi ride bicycle. Pastor fi drive. So yuh fi tek weh di people dem money inna di church and buy big car? Yeah. No, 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 no. Mi nuh mean like dat. No, mi nuh mean like dat. Pastor fi drive, deacon fi walk, or ride bicycle. A dat dem mek for. Memba seh mi a preach and sweat, yuh know. God a go send yuh. No, God nah send mi, cause God, mi a preach di word a God, mi a get pay fi dat. Anyway, yuh cook? Yuh never give mi no more a di offering money, nothing nuh inna di house fi eat. Yuh never collect no offering? Mi tell yuh seh mi a pay down pon di Benz. Oh, so mek wi dead fi hungry den, or when yuh buy di Benz, wi eat di Benz. Yuh cyaan so serious. Mi a serious, or mi go haffi divorce yuh. Because from when yuh don't give mi any money, yuh a tell mi yuh buy Benz. Yuh nuh easy. The Son of Man promote. Yeah? So go deal wid it. The Son of Man promote. So yuh promote mi some food. It inna di Bible. Memba seh wi pastor, wi preach something and wi nuh understand it. Some a wi tell lie, come back a church, come seh, wi get a vision, seh God seh so and so. Yuh know, a tricks. Wi practice. Yuh notice every day yuh hear mi inna practice before Sunday fi tell dem wah dem seh. Sometimes yuh see dem a jump, "Hallelujah!" Yuh hear mi inna mi mind, yes, dem idiot. Throw di offering now. Yuh see, di more di offering go nuff, di more mi pray harder. Di lesser, di lesser mi pray. Oh boy. Mi nuh understand Johnny, yuh know. Mi nuh understand wah a gwaan. Mi call him. Yo, Johnny. Wah gwaan, babe? Mi deh yah, wah happen? Wah gwaan? Wah yuh mean seh wah gwaan? A miss yuh miss mi? Mi nah talk bout dat yet. Di girl dem a seh yuh come a mi place and yuh a promise dem money every time yuh do something and lef. Why yuh nah pay yuh bill? So hold on, dem really a talk and a complain to yuh seh mi nah pay my bill? Remember seh a my place, yuh know, so dem haffi tell mi wah gwaan. Wah yuh a talk bout? No, mi tell yuh. So based pon how dem a gwaan now, dem mek mi feel like seh mi a rob dem or something. Dem know seh anytime mi forward, mi forward, mi forward, like, pay dem all inna doubles. So mi nuh know why dem mek a complain to yuh. A which girl complain to yuh? Mi nah, yuh know a who and who yuh tek, yuh know a who yuh tek it from, yuh know a who fa bill yuh fi pay. And remember seh, yuh know, my bill different, yuh know. Jeez, and mi want my money today. Alright, so which part yuh deh now? Mi deh a mi yard. Come check mi a mi yard. Yuh deh yard? Yeah. Alright, gi mi a few minutes then, and mi pass yuh. But yo, dis nuh feel good, mi a tell yuh dat straight and plain. Mi soon forward. See? Remember seh if dem run short, yuh know, mi haffi find out, dem haffi tell mi wah gwaan. Remember seh dem haffi tell mi how much person dem deal wid a night time. So, a nuh mi only man weh come deh, dat a di ting mi a seh. A nuh yuh only man, but everybody pay dem bill, but yuh nuh pay yuh bill. Mi soon forward, mi soon forward, see? Mi soon forward, everything alright. Soon forward. Okay. Wi a tek dis ting fi joking ting? Oh, how are you? Mommy! No, mommy, no, no, hey, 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 hey. When yuh come yah so, yuh address mi first. A mi yuh see first, yuh address mi first. Eh? Address mi first. Daddy, weh yuh problem? True yuh reach di age now, unu feel like unu a big woman, right? Yuh nuh waan come inna church, come learn di word of God. Yuh waan di casino, yuh waan di tattoo shop, yuh waan bore yuh nose. What else inna bore? Listen to mi. Nuh true yuh deh inna church, yuh a gwaan like yuh a somebody. Daddy, memba good, yuh know. Yuh see, anything weh holy ever leak. And mek mi tell yuh something. No, no, no. Yuh see, when yuh a talk bout anything weh holy ever leak, listen, listen. This a one nah go leak. Mek mi tell yuh something. Unu nah tek care a mi as how mi want. Wah yuh want? So wah yuh want mi do? Wah yuh want mi do? Hold on deh. When unu did a carry mi go a church wid unu, right? Every week, di same dress. A just once a week, dat. No, mi cyaan roll so. Unu cyaan treat mi so. Mi want clothes, mi want fi do mi hair, mi want fi do mi nails, and mi want fi do mi toe. No. So nuh bodda feel like seh. Di word a God nuh work like dat. Yuh cyaan even wear di pyjama weh yuh have in deh go a church. Yuh don't need no fancy dress. Yuh don't need fi Listen, stop use God name in vain. Yuh don't need fi do yuh nails. Because yuh see, if mi tek di Bible deh and hold it up so inna yuh face and beg God fi do yuh some sitten, yuh nuh bodda a Christian, yuh hear? I rebuke yuh. I rebuke yuh. Unu nah tek care a mi. Wah more tek care a yuh? Unu nah no time fi mi. Yuh know. So mek mi choose di part weh mi want fi choose. No, yuh a choose wrong, mi daughter. Yuh a choose wrong. Sometimes mi sorry mi call yuh mi daughter because mi daughter nuh fi deh. Yuh know mi feel shame when mi inna church and yuh not there. Yuh know mi feel shame. Sometimes mi feel sorry fi call mi a daughter. Sometimes mi a walk and dem a talk bout how, "I see yuh favour yuh father gyal." Mi haffi seh nuh do dat. Please, unu nuh do dat. Dat mi a try tell yuh seh, yuh need fi be in di church side a mi. Your mother is there as a deaconess. You shall be there as the next upcoming up. Listen, unu cyaan tell mi how fi live my life. And mi done talk. Anything mi waan do, mi a go do it. So yuh cyaan stop mi, and mommy cyaan stop mi. If yuh breed now, yuh nuh married, yuh fornicate, yuh haffi look into dat, mi daughter. So hold on deh, before yuh breed mommy and get mi, unu did married? That was back in the past. Don't bring the past. This is the present now. Yuh cyaan do dat. Lef di past alone. I explain to mi, just siddung and talk to mi. And mi bag, mi come, Mommy! Yuh come fi which bag? Mi nah hear nothing weh yuh a seh. Mommy! So mi a tell yuh bout di word a God, yuh come fi move out. Mommy! Wah happen? Yeah, mommy, alright, alright. Mi can, di bag mi come from, mi can get it. As mi reach inna yard, Daddy a attack mi. A seh him shame a mi. Yes, mi shame a her fi true. Mi nah hide dat one deh. Mi shame a her. And how him wish mi a never him daughter. Mi never seh mi name. Yuh know seh di blood a Jesus against yuh fi dat. Yuh know seh di blood a Jesus. Yuh did hear mi wish fi dat? Mommy, tell Daddy fi leave mi alone. Now yuh support her. Yuh support her. Yuh support her. Look, yuh a gi him bag fi come out fi go turn cuff. Eh? A dat yuh deh do now. Yuh a push him out deh more. Who yuh a call cuff? Yuh tell mi bout pickney wi have outside. A dat deh one deh a cuff. Bo, a who yuh a call cuff? Eh? Yuh tell mi bout di pickney wi have outside? And a call yuhself Christian. Yuh a what? Pastor or what? God is coming soon. Yeah, God is, when God reach yah, yuh first one God a carry wid him. Bo. Mek mi ask yuh a question now. Why yuh haffi bring dis right yah so, come yah so? Mi seh lef wah inna di past, mek it tan inna di past. I never tell yuh seh yuh haffi bring di past come yah so. Listen mi. Yuh chat likkle bit too much. Mi and unu discuss dat already. So yuh nuh haffi come back yah come tell yuh mother seh mi a boast pon road seh she better than yuh. Yes, mi nuh fraid fi seh it, she better than her. But lef dat alone. Yuh get yuh bag already? Wah yuh do yah? Yuh foot have glue? Yuh ground hold yuh? Yuh see pickney weh yuh a wash yuh mouth pon, which is me. No, hold on, listen. No. Worse gwine meet yuh out a road. Nuh put yuh mouth pon her. No, worse. Nuh put yuh mouth pon her. Yuh have yuh own a child and deh put yuh mouth pon yuh pickney. No. What kinda daddy yuh be? What kinda pastor yuh seh yuh be? Look pon di con. Before yuh pray fi her, yuh deh call down all kinda cross. Mi cyaan pray fi her. Mi try. Mi pray. Mi pray inna church. Yuh know seh most a di time yuh hear mi inna church a pray, a she mi a drop mi word pon when yuh hear mi a pray. A she, and yuh know, did mi a drop mi word pon her, mi confess, 'cause confession is good for the soul. When mi a seh some a dem a put on tattoo, some a dem deh a gambling shop and dem cyaan buy rice and peas a morning, a she mi a drop mi word. A shame yuh want mi shame yuh out yah, yuh know. A shame yuh want mi shame yuh out. Because how much time she come yah come tek up di peas and rice out yah go cook? Weh yuh a compare pickney weh deh outa road wid pickney weh yuh Mummy, mummy, later, hear, mummy. Mummy, later. No wonder why she cyaan change, because yuh cyaan dem compare, di two a dem a fi yuh. And yuh go act like later, hear, later, mummy, later. Hear, hear, mummy, later. Yuh foot still glue? Go on, later, mi call yuh and talk to yuh. It's alright. Nuh come back here, yuh know. Mi nah go answer yuh. She bring down too much disgrace inna di family. Di one outside is a good Christian girl. She follow di laws of di rules of Christianity. Your daughter only follow gambling shop. Yuh understand? Dat nah come out a her head. Tattoo. Tattoo pon top a tattoo, like him waan name. Gone back pon dat deh again? No, so yuh chat bout one sitten too long, man, and a repeat yuhself. Okay. I understand why she put on tattoo now. A di tattoo weh she see inna yuh back. A di tattoo weh she see inna yuh back. She go feel like she a big woman. Anyway, go finish cook. Mi done cook already. A nuh nothing hard dat. A just one tin mackerel and likkle ton corn meal. Go and go nyam it like a hog. Cause mi nuh know weh yuh come chat. Am I a dog? Yeah. Cause di way yuh a treat yuh own a child like a seh she a dog or she a nuh nobody. Am I a dog dat yuh ton corn meal and tin mackerel? Stop go a di church weh yuh a go. Because yuh cyaan have yuh own a child and deh put down yuh mouth pon yuh pickney so, man. Wah mek yuh a do dat? Why yuh a put her down so? Like she a nuh nobody and she cyaan change. Yuh did born perfect? Look how much sitten yuh do inna real life. Nobody nuh born. And if she talk bout nothing weh yuh do already, yuh chat bout inna di past. Weh yuh deh come nag nag her, look how yuh mek she gone. And mi did waan talk to her. No. What is the problem? What yuh don't understand, if she don't change her lifestyle, she a go, a yuh same one a go come to mi, yuh know, and seh, if mi did know. I don't business if yuh waan find one another church go neither, yuh know. Cause guess what? A true yuh see Sister Bev a collect di offering dem, and yuh nah get di bold fi go collect di offering dem, yuh vex. But yuh nuh fi vex. It's just di rules. I cyaan mek yuh go collect it. Mi done a pastor and yuh a mi wife. I have to mek somebody else mek it look real. Mek somebody else collect it. Mi nuh understand yuh. 'Cause yuh a pastor. Yuh a pastor. Yuh seh yuh a wife and pickney a live inna house, and every day yuh cause one problem. A one different story. Yuh gone pon one different track. Every day yuh bring up problem inna house. Di house cyaan stay inna peace sake a yuh. Cause style yuh style mi deh so now. When a nuh one thing or di other, yuh did gi mi money fi cook, yuh shoulda thank God seh mi go beg mi neighbour likkle cornmeal fi turn it gi yuh and one tin mackerel. Right now mi haffi go pay her fi it. Could yuh? Mi nuh bother hungry. Nuh bother hungry, cause yuh seh yuh deh collect offering and a tek it by bed. Anyway, mi a go bathe. Mi have prayer meeting fi go check, Sister Susie. Yuh lucky. Mi nah come in until 10 o'clock tonight. I wish yuh and yuh sister Susie and yuh prayer meeting all di best. Yuh hear mi a tell yuh? But anything yuh deh hide inna di dark, it shall come out inna di light. And memba, anything weh yuh do, I can do it better. Oh, mi done talk. Wah gwaan? No. Cyaan get a hug up. Dat a gwaan, and what a gwaan. See, a mek di girl dem a trick yuh. Eh? A tell yuh certain things. Mi can pay mi money still, nuh see mi money yah. Listen, business a business. Yuh see thing, cause mi a, yo, mi nuh understand why dem a mek it seem like seh mi is a problem. Yuh know my things stay already. Business a business. Business and pleasure don't mix together. But a business and pleasure a run fi yuh place. So mi nuh understand wah yuh a seh. Wah yuh mean business and pleasure a run mi place? Because yuh, well, yuh know what I mean though. But wah a gwaan different? Wah yuh seh a gwaan? So that is it then? Yeah, this is it. Who and who yuh see a complain down a di shop? Mi nah tell yuh dat. So yuh mean seh yuh nah tell mi dat? Who and who yuh owe. No, mi Yuh pay mi no, who and who yuh owe, listen, listen. This is way less, is way more than what mi actually have inna mi head seh mi fi pay di people dem. Yuh understand mi a seh? But at di end of di day, mi cyaan understand why dem a come like slander mi name like dem is, dem love fi call my name so. Stop behave so, man. Eh? Yuh pay bill already, so relax now. No, mi cyaan relax cause suppose yuh call mi now and couldn't get mi. Listen, no, listen mi a seh, suppose yuh call mi and couldn't get mi. What woulda happen now? Yuh woulda start slander my name and tell mi seh mi a this and mi a that. Mi woulda do that. Yuh sure yuh nuh do dat? Of course. Well, a long time How long mi know yuh? Memba seh a mi bail yuh from outta jail, yuh know. And dem deh money deh, yuh know. Yuh can pay mi back, yuh know. Yeah, but wi done talk bout dat already, seh wi fi work out it. Yuh know wah wi a work out it? Yeah, wi a work out it. Yeah, so wah gwaan now? Anyway, so weh yuh deh pon yah now? Mi a come go back to mi business and ting, cause mi a kinda lay low off a certain vibes, cause di streets a get too hot, yuh know. Yuh understand? And wah mi a mek right now, it nuh really as much as, yuh know wah I mean, wah mi used to. So that's why yuh nah see mi as regular. And even though mi done tell yuh seh mi nuh like when people a call bout money, dem know seh mi woulda forward di money, but a just when. Mi know, but yuh a tek too long, so dem haffi come to mi. Alright, so as mi seh, pay mi bill, and mi waan yuh, really, di reason mi a ask yuh, cause mi waan yuh point out and show mi, cause mi nuh like a deh round hypocrite, yuh know, a drink mi rum and something deh, yuh know. Yuh understand mi a seh? Well, a Sam and Bev. Sam and Bev? Yes, di two a dem. Dem two deh? Cyaan believe seh, yuh know seh Bev, mi sort out her rent fi her last month. Eh? But she never seh nothing to mi. She never seh nothing to yuh bout, because, yo, some people So why yuh sort out Bev rent? Yeah, because she when explain to mi seh is either she, yuh know, her rent get pay or dem kick her out and ting, and, yuh know, fi yuh ting kinda set away weh yuh cyaan get no loan and so forth. So yuh know seh dem deh something deh nuh work inna my business. So now that's why mi a wonder who a tell yuh seh mi owe yuh business money right now. Cause fi mi, yuh know, this a kinda, yuh know, like it just put mi pon a level, but everything good still. Cause your place a one place weh mi come chill, just drink something after mi done do certain things, yuh know wah I mean? Mi know. But hear wah a gwaan. Everything good. See? Everything is everything. If push come to shove, mi gi yuh a call later and, yuh know, mi gi yuh a link. Alright, no problem. Dat sound alright to yuh? Mm-hmm. So mi fi just bring stuff or yuh sort out? So yuh cook? Yeah, mi think mi go cook. So yuh cook? Bring stuff fi yuh cook or wah? Bring stuff fi mi cook. Wah yuh want? Yuh know seh, yuh know, fish my ting deh. Or lobster or something deh. So just bring wah yuh want. Alright, do wah yuh a do. And when mi come, mi just sort yuh out back, reimburse yuh. Dat alright? Mm-hmm. As usual. Food ting different. So nuh bodda mek nobody change fi wi vibes. Yuh understand? Yuh done know seh a far wi a come from. Alright? Alright. So we shall gather. Later. Alright? Yeah, man, later. Drive safe, yuh hear? Yeah, man. Wah gwaan, big boss? A mi deh. Yeah, man, mi hear seh yuh forward back inna yuh place and mi seh mi come link yuh, cause mi want anything a gwaan, mi get first preference, yuh see mi? Yuh done know, long time mi a chat from church days, yuh know, so, yuh know, go already. But basically, yuh a mek it seem like mi fi get extra treatment or, yuh know, mi nuh know, extra money or what. No, mi nah ask fi extra treatment or special treatment, but di fact dat wi a par long time, mi at least believe seh. So hold on, this a really call mi to suffer? Fi talk bout this, yuh can call mi pon di phone and talk bout it. No, but mi a yuh friend, mi a yuh friend. Yeah, but friendship and business are two different something. Yuh haffi understand seh when it come on to business, yeah, a business, but, yuh know, if mi a hold a drink and a hold a vibe, a one different thing. Bro, mi tell yuh something. Yuh see another business weh wi a deal with? Mi cyaan treat nobody no special, cause if a man hear seh mi a gi yuh more money from di whole situation, dem a go start pree mi. A dat yuh want? No, tell mi if a dat yuh want or not. No, but di way yuh sound, yuh sound like yuh switch up, yuh know. No, nuh switch up. Mi a tell yuh bout di straight facts a wah a gwaan, plain and straight. Mi nah go round come round. But if a mi inna yuh position, mi woulda look out fi my friends dem. Yeah, mi a look out fi yuh fi mek sure seh yuh mek money. And weh yuh have, yuh mek it work fi yuh. Alright, so mi understand clearly weh yuh a seh. Cause mi nuh waan misunderstand weh yuh a seh. Weh yuh a seh, nothing cyaan gwaan fi mi. Extra. But yuh can mek a money and continuously get weh yuh a get. Bro, mi fresh out right now. But dat weh mi a get cyaan do weh mi want it fi do. Alright. Yuh know how much money superintendent get? Eh? Mi feel like yuh a stray from di point. Listen mi a seh, man. Yuh know how much money superintendent mek fi a month? 1 month, 150,000. And yuh a mek 300,000 inna 2 week. And yuh a seh it cyaan work fi yuh? Yeah, but yuh know seh mi a nuff responsibility and cut off a di club dem, cut off a di nightlife. Cut off a di things dem weh a mek yuh money done fast. Stop be a flosser. But remember seh money get fi spend now, wi haffi spend it pon things. A dat, so spend it pon weh yuh waan spend it pon and do weh yuh haffi do. Mek it work fi yuh. A dat mi a do, but it a done, so dat's why mi a link yuh seh, yo, do something extra. Alright, guess weh yuh can do? Yuh can go a market. Yuh a Rasta, yuh can sell cabbage and tomato. Dat wi mek a extra dollar. Yuh haffi work, bro. If yuh seh dat cyaan work fi yuh, yuh haffi find an excuse fi mek di ting. Yuh know what, everything good. Mi see it a style ting yuh deh pon. Hold on, a diss yuh a diss mi? No, but yuh a diss mi. No, but yuh mek it sound like seh mi a try fi go round yuh. Mi a look work fi yuh, yuh a talk bout certain things. Bout orange and tomato and pineapple and market. Yeah, mek a money, extra money. Everything good, man. Mi hear, mi see weh yuh deh pon. Everything good, man. Yo, Bingy, watch it, yuh know. Dat mi a tell yuh, yuh know. Man, calm down fi foolishness, star. Wah gwaan, gyal? Yuh know seh a come mi come fi find out if everything good. Bwoy, yuh know seh everything squash right now, cause di plans weh wi did have cyaan go work out. Di people dem a want di place fi rent. No, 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 no. Wah yuh a seh to mi? Wah yuh really a seh to mi? A wah kinda style ting dis? So yuh a tell mi seh, yuh a tell mi seh after mi come out so strong outta dat deh house and a depend pon yuh, girl, as mi reach, disaster tek mi, so mi homeless now. A nuh yuh alone homeless, a two a wi homeless. Jesus. Wah wi a go do? Nuh know. Bwoy, dat a did di only plan mi have, yuh know. And wi did a depend pon it. But it come like it nuh work at all. Jesus Christ. Mi get up so strong outta di yard. Gi mi mi bag. Come now seh mi a check yuh. Yuh seh everything good. Now mi come back tonight now seh mi a go confirm. But look yah now, everything get knock. Mi did feel seh everything alright. Cause mi deh yah seh everything alright. So, a when mi come in, dem a tell mi seh, yo. Cause mi nah tell no lie, no, sis. When mi siddung yah so, mi mek fi ask yuh seh, how yuh face look so, yuh know, but one mind a seh, nuh ask him how him face look so, how him face look so sad. Him mind just a seh nuh ask him, cause mi come fi hear one good news now. And look at dis. Anyways, yuh know wah? Everything good stills. Wi link. Mi a come go down pon di road and Alright, do dat. Just shout mi, hear? See wah a gwaan, yeah, man. Yeah, man. Mi a go mek certain things happen, man, cause mi nuh want everything slow down certain way. Yuh know wah I mean? So di only way it can happen certain way, a if wi Johnny! Put it. Wait, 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 hold on. Yo, bro, mi soon shout yuh back, yuh hear? Jesus Christ! Wah gwaan, mi church sister? Mi deh yah. Weh yuh been? Oh God. Yuh know seh, alright, yuh see, yuh know a di church yuh come bout, yuh know. Jesus! How mi stop come from church? How mi stop come church? Well. Alright, listen. Honestly, Johnny, di thing is, yuh see, church business, a nuh like seh mi nuh waan come inna di church and praise di Lord and dem ting deh. But di part weh mi deh pon right now, mi cyaan manage di church ting. But hold on, fi yuh father nuh pastor, wah a gwaan wid him? Him good? Johnny, listen to mi. Yuh see di dutty man deh? Mi nuh waan hear nothing bout him. Cause a him a di reason why mi nuh waan go inna di church. And listen now, Johnny, yuh see, if yuh nuh waan spoil mi night tonight, nuh seh back nothing bout dem man deh. Alright, mi lef yuh alone, mi lef yuh alone, cause mi nuh waan get dat bad vibes. Cause, yo, long fi see yuh, man, and, yuh know, good fi see seh, yuh know, yuh always pretty, yuh always beautiful. Dat a one ting mi notice, yuh know wah I mean? And mi always love fi see yuh, but, yuh know, like, yuh know, company nice and mi always have some good conversation and so forth. It's right now, mi a try establish certain things myself now, cause mi people dem gone over, yuh know. So mi kinda deh by myself, I live by myself now and so forth. So mi kinda get everything. Oh, then dat nuh good. Yeah, man, yuh know. Dat so good. But how about you? A wah gwaan wid yuh? Yuh have yuh own place, have yuh boyfriend, and so forth? No. Mi nuh have no boyfriend. And di ting I know is, mi tek up mi bag and lef di house today. From mi father house. Cause mi a seh mi done wid dis. Him a wash him mouth down pon mi too much. Him a disrespect mi. And sometime mi wonder if him a pastor, cause yuh coulda never be a pastor and deal wid a daughter like dat. But anyways, lef dat alone. Mi tek up di bag, go up a one a mi girlfriend dem, and wi did up deh and wi a stay and ting. But go back up deh now, yuh know weh she go seh to mi? Weh she seh to yuh? That's why mi mood just broke. Yeah, cause mi see yuh face kinda, like, sad a while ago. She seh to mi seh, go deh fi confirm if everything good. And she seh to mi seh, everything get squash. Di people dem come fi rent di place, so mi and her cyaan stay deh. And right now, nuh really, mi nuh have nowhere fi stay. So. Yo, come like seh everything work out. Yuh see seh church people haffi still trust God, because guess what now? Mi have a place, man. If yuh waan come stay wid mi, yuh can stay wid mi. Cause, yuh know, like, as mi seh, yuh know my style already. Mi nuh too, yuh know, vulgar or nothing like dat. Yuh can Really? Johnny, really? Yeah, of course. Oh, God, yuh see it? I will do it for you. Yuh see, yuh see good people, oh, God. Yuh see, yuh a one good person, yuh know, Johnny. And mi just love how yuh look out fi mi. And a nuh just now yuh a look out fi mi, yuh know. But yuh see weh yuh do fi mi tonight, mi grateful. Thank you so much. But hear wah gwaan now. Mi have one favor weh mi really waan yuh fi do fi mi now. Alright. A nuh no favor like back inna di days weh yuh used to, yuh know, run some prank pon people and wi laugh and sitten. No, no, no. Cause mi hope seh no vibe deh. No, it, mi friend, which is mi sister. Okay. She nuh have nowhere fi stay either. So, mi woulda like fi ask her if she can come stay wid. No problem, man. Mek it happen, man. Mi nuh have problem. Really? She, like, only ting mi waan know seh she nah go do nothing crazy. Like, yuh know, somebody weh, yuh know, over the top. No, man, she good, man. She believe mi. She good. Mi believe yuh, man. So, if yuh seh so. As mi seh, Johnny, thank you so much. Thank you, thank you so. Alright, just do yuh ting. Yuh can even forward tonight. Just, yuh know, like, just freshen up and just forward if yuh want. Or, yuh know, mi can meet yuh somewhere. Or tomorrow. Mi nuh know. Tomorrow. Tomorrow? Yeah. Alright, tomorrow. No problem. So, later, yeah? I mean, man, it's good to see you. And looking forward fi, yuh know, just a chill and so forth. Good to see you too. Later, yeah? Yeah, man. Big up yuhself. Yeah. Can't believe seh mi see her again. Alright. Gyal, wah happen? Oh God, mi friend. Why? A long time mi nuh see yuh. A mi fi tell yuh about it. Yuh good? Gyal, yuh look good, yuh fat. Thanks. Wah gwaan, pastor daughter. So, wah gwaan now? Yuh do wah? Why yuh dress so? Like yuh stop go a church? Girl, mi nuh stop go a church, but yuh know seh a true mi a run a likkle club. Mi nuh really have di time, but mi go a church when mi have time, now and then. So, tell mi something, tell mi something yah now. Mi woulda like fi become one a dem club owner deh too. How yuh become it? How yuh run it and ting? Yuh a pastor daughter, mi nuh think yuh that interested inna dem a something yah, yuh know. No, but listen, anyways. Listen. Pastor daughter nuh have nothing fi do wid dis. Memba seh a far weh a come from, yuh know. Yuh know my lifestyle already. Yeah, mi know, but mi think yuh drop certain tings. Mi nuh drop certain tings, yuh know, cause guess what? Yuh see, part weh mi choose, that is it. That is my final talking about that right now. Yuh understand? Yeah. So, pastor cyaan tell mi wah fi do. Him coulda be mi pupa likkle more. Him alright. Cause yuh see dem man deh? Hey! Yuh see dem man deh? Oh, dear Father. Weh call himself pastor. A waan when God come, God beat him. Cause him a nuh no pastor. You're right. Him believe inna luxury life. Him watch weh di other pastor dem have, him watch di big car weh dem have, and him just waan tek di people dem offering and ting. And him waan come tell mi how fi run my life and run, and bare bad mouth di man put pon mi, yuh know. Listen, listen, that's how pastor stay. Dem ever waan tell people how fi run dem life. And your father, mi nuh trust your father, yuh know, because when mi deh a church, yuh waan see eye how him a gi mi, like, yuh know dat, like him a tek off mi clothes inna him mind. Yeah, a so your father look pon mi and mi nuh like dat. But yuh see, through a God mi a go a church go serve, mi nuh really care bout him. See my father him now, mi realize seh back then when mi used to go a church, di man throw bare word pon mi inna church. A bare word him throw pon mi. Unu fi stop rub. Unu fi stop put on tattoo. Unu fi stop bore up unu nose. And a so di man a gwaan, yuh know. And a time mi seh, when him chat and him walk, it look like olive oil coulda just spill pon di ground and just slip him, turn him over. Oh no, yuh gone too far now. Remember seh your father, yuh cyaan wish dem something deh. Mi nuh business, because him a come talk bout how him wish mi a never him daughter. No man, him shouldn't seh dat. As a pastor. And di part weh mi a go down inna, mi a go get knock inna life. But instead a him fi deh pray fi yuh and a encourage yuh, why him a seh dem bad stuff deh bout yuh? And him shame a mi. Mi tell him seh mi shame a him too. Cause mi a walk past and dem ever seh pastor daughter. Yuh see how mi dip up under dem and come back up again, come back up again and dip back again. Alright, alright. But anyway, yuh seh yuh waan know how mi get di club and stuff, right? Yeah. Well, yuh know seh a one man mi did a talk to. And di man nah gwaan wid nothing at all, so mi just rob him and just go start my likkle business. Cause mi nah play wid no bwoy. Yuh never change, yuh never change. Let mi see yuh do rob di likkle man. How yuh mean? And go start a business. How yuh mean? Well, yuh full a sense. Yuh have a head pon yuh body, which mi have my head pon my body. Cause all when daddy come a come talk bout how him hear seh mi have 100 man, a true him don't even know. A true him don't even know my real lifestyle, yuh know. So who coulda tell him dem deh story deh? Him don't, him a seh him see mi wid di man dem. A must dream him dream. A must him dream a fool him. Mi nuh know what kinda pastor dat. But wait. A weh yuh a go wid dis a big bag yah pon road dem time a night yah? Yuh know seh a today mi lef from up a yard. Why yuh a lef from up a yuh father yard? Even though yuh father have him dirty ways and dem something deh, yuh can stay a yard, yuh know, and save yuh money, yuh know. No. And go find somewhere. No, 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 no. One more day Kudu ketch mi a dat deh yard deh. And a ask mi a ask, a tell mi a tell yuh. And di ting is, mi go up a mi girlfriend yard. One a mi friend dem, oh, from a longer time deh. Mi go up deh and get a wash off and ting, and mi tell her seh mi nuh have nowhere fi stay. So she seh, "Nuh worry yuhself, girl, mi can put yuh up fi couple days." So, okay, a up deh mi a go and build and ting. Yuh understand? So a something mi did go get fi miself. But dat deh man deh, if a mi fi turn a fi him yard fi one more day, lightning and thunder pon mi God. Anyways, later, club owner. Alright, pastor daughter. Mommy. Hold on, mi a call yuh back. Mi a call yuh back. Mommy, what happen? Want talk to yuh. Look inna mi face. Although yuh get so big and mi know yuh deh pon yuh own, mi need yuh fi listen to mi carefully. Mi a listen to yuh, Mommy. Okay. Yuh see life weh yuh deh live, like up and down wid different, different man, mi don't like it. Yuh understand? Yuh haffi go change yuh ways. Mi know seh changing don't come overnight, but mi need yuh fi understand mi, mi daughter. Not because yuh get big and yuh reach certain age now, yuh mind might a tell yuh seh yuh cyaan listen to mi or yuh nuh waan listen, yuh a hear mi but yuh don't care. Listen to mi now. Yuh see out deh so inna di world, a whole heap a tings a gwaan out deh. Yuh see, because yuh spiritual blind, mi know seh yuh physically a see, yuh know. But sometimes we physically seeing things, and at the end of the day, we spiritually blind. So sometimes God a show we things and we cyaan see it because we nuh try fi see it. And we act like we nuh acknowledge weh God a seh to we, but God word a reveal. Mek mi tell yuh something. Yuh know mi inna mi church, and yuh father a pastor, but mi nuh like how him a behave still, yuh know. Yuh understand, and how him deh talk yuh down. A down him a carry yuh down, yuh know. And mi nuh like it. Mi talk to him bout it and him nah change because him a seh him want Benz and Lexus and Pajero and one heap a something. Something him want. Him need something weh him don't work for, which that is not right. Him want mi fi tell yuh seh yuh fi go married man weh yuh don't love. Alright, Mummy, Mummy, mi nah cut yuh. Mi know yuh nuh right. Mi nah cut yuh, Mummy. Mummy, mi know seh mi deh inna di street, yes. But dat nuh gi unu no right fi a talk seh mi have one bag a man a run up and down wid. A nuh man mi a run up and down wid. Is dat alright? Di life weh mi choose, di path weh mi a go, mi done inna it already, and there is nothing can take mi out of it. Mi nah seh mi nah go try fi tek miself out a it, yuh know. Yuh understand, Mummy? But a di path weh mi choose. Look at dis now. Daddy him now, cause mi not even know if a mi father, yuh know. Daddy him now seh him inna church, and all him care bout a luxury life. Him want Benz, him want, mi hear him, yuh know, mi listen to him, yuh know, di type a things dem weh him want, yuh know. So a hype life him want live, yuh know. And fi seh him a wash fi him mouth pon mi as him daughter, dat gi him all di right fi a do dem deh something deh? Him cyaan deh do dat. So him a run mi from him, yuh know, mi nuh waan stand a dat yah deh. Daddy nah gwaan good. Him cyaan deh walk and a wash him mouth pon mi and a seh mi a do things out deh weh mi know seh mi nah do. Yes, mi know seh mi deh inna di streets. Mi want money, mi young, fresh and nice. Mi out inna di streets, but dat nuh seh mi a run up and down wid bag a man, Mummy. Weh unu get dem deh sitten deh from, Mummy? Unu fi tek dem deh sitten deh from out a unu head, man. And di next thing too, mi nah go marry no man weh mi nuh love. So tell Daddy seh fi lef off a mi name, because mi nah go out deh go look no man fi married before di time. When mi get one nice man, one nice man fi settle down wid, mi married. So true him call himself one pastor, cause yuh see, dat's why mi tell yuh seh, yuh know, yuh see, anything weh holy leak, true him call himself one pastor now, mi haffi do everything weh him seh. Mi haffi run go baptize. Mi haffi run go inna church. No. Mummy, when di time is right, Mummy, mi go a church. Oh, mi see him a gwaan, Mummy. Him mek mi fraid a church. Him mek mi nuh waan go inna church, much less fi go baptize. Cause if a so one pastor gwaan, but why, mi not even waan see real one. Cause him a fake. Him nuh real. A yuh father. A yuh father, yuh know. But yuh see weh him deh do, mi nuh inna it. Whatever him deh plan for, mi only waan know mi wash mi hand clean from it. Mi nuh waan end up inna him bangarang and him nastiness fi go get vehicle. Mi rather lef him. Yuh understand mi? And mi tell him point blank seh mi a go stop go a fi him church and find miself go a one different church, because if mi follow your father, mi sin every day a mi life. Mi already talk to him. Mi tell him seh him cannot force yuh fi go baptize. Him fi gi yuh time, mek yuh work pon yuhself. Yes, Mummy. Cause yuh cyaan just jump up go a church few likkle, two likkle times. Must if three, four times and then run go baptize. Yuh need fi try fi know di word a God. Which fi know God, yuh know, and have God, yuh know, a right way dat, yuh know. But yuh see how him deh do it, it nuh right at all. So, hear yah now, mi baby. Yuh go wait until yuh mek up your mind, but don't wait until it too late. Yeah, when yuh decide seh yuh waan go gi yuh life to God, yuh give yuh life to God because yuh mek up yuh mind fi go give yuh life to God. As mi seh, don't wait until it too late, because time don't wait pon no man. But yuh see, if yuh and yuh father bangarang ting, cause him nah listen to mi, and him nah listen to yuh. All yuh do, get somewhere fi rent, cause mi know a over yuh friend yah a stay. Mi will help yuh pay di rent. But be careful a out deh inna di world, cause di devil nuh easy, yuh understand? Yeah, Mummy, mi a be careful, but Daddy now, weh call himself one pastor, yuh nuh see seh him a wash him mouth pon mi? Like, It's like him nuh mind mi go out deh so right now and something lick mi. God forbid, nothing nah do mi. But him nuh mind see mi lick Mummy, cause him a come talk bout how him wish mi a never him daughter. What kinda talking dem deh? Mummy, mi nuh like Daddy style, Mummy. Mi a tell yuh honest truth. Well, all mi know seh yuh father, weh call himself one pastor, is a ignorant, dirty wretch. And him greedy and licky licky and don't want to work fi weh him want or weh him need. Him want people fi come a church, come throw offering and tithes fi him go buy Benz. What a way him bright? Mi see it. Yuh see seh scamming deh everywhere, even inna di church. What a wicked man. Mi sorry di day mi buck up pon dat man. Mi sorry di day him breed mi. Listen to mi, mi daughter. Mi glad seh mi have yuh. Mi nuh sorry seh mi have yuh, but mi sorry seh mi breed fi di wrong man. Yuh hear weh mi seh? Yeah, Mummy. Okay. Just always memba seh, nuh care how yuh pupa class yuh, yuh mother love yuh same way. I love yuh too, Mummy. Just tek care a yuhself. And mek sure yuh seh yuh alright, and if yuh run out a nothing, yuh just call mi and mi wi deh deh fi yuh same way as usual. Alright, Mummy. Yuh hear weh mi seh? Yeah, Mummy. Cause mi hear him deh boast pon one pickney weh him have out a road. Don't worry yuhself and act like dat deh one deh better than yuh. Don't worry yuhself bout it, man. Cause yuh done know seh God is in control of your life. A nuh yuh pupa, although him a pastor, control yuh life. Not even mi don't control yuh life. Mi only can encourage yuh fi nuh do certain things when it wrong. Yuh understand? Yeah, Mummy. Yes, and nuh put yuhself inna no problem. Cause mi know seh when people torment yuh out a road, yuh know, yuh wi lick dem down, yuh know. But do, mi deh beg yuh. Nuh put mi inna no trouble. Do, cause yuh hear him tek him dirty thinking mouth already. Although a mi husband. Massa, mi cyaan tek him no more. So it look like a seh mi all haffi go lef out a house too. Yuh know seh him bright a come tell mi mi fi move out. Mi just tek out di key and lock di door and lock out him and seh, "Yuh sleep out deh so." She a box him inna head, Mummy. A mi husband, mi have one pickney fi him, and him waan tell mi fi come out like mi a, who tell him dat? Mek him carry mi a court, because half a everything a mine. Anyway, mi love yuh, yuh hear? Alright, Mummy, love yuh too. Tek care a yuhself. And memba seh any likkle ting yuh can call mi and pray before yuh go a yuh bed a night time as daylight so, thank God. Yeah, Mummy, mi always pray. Yeah, Mummy. A supermarket yuh deh come from? Yeah, Mummy. But go get some likkle something fi miself. Okay. Mi eye deh hurt mi, and mi feel like mi waan go home yah now, cause it kinda late. A taxi mi did a wait pon yah so, and mi did out fi call one a mi friend, cause from she tell mi seh fi tan up right yah so and wait pon her. As mi a bout fi call her so, a yuh dat mi see appear up, but mi a go go out deh so and tek taxi. Mi nah bother wait pon her so. Yeah. Mi love yuh, yuh hear? Alright, love yuh too. Alright, so later. Alright, love yuh more. And weh yuh deh go now? Which part di taxi deh weh yuh a tek? Weh yuh a go? Up deh so, yeah. Oh, alright, so mi a go so. Alright, get something fi yuh eye, yeah? Alright, it a hurt mi, man. Later, mi baby. Don't it? Mm-hmm. Nice place, it. Alright. Look how people are going up to dem place with slippers. You know, see the place nice, girl, mi and gone. Couch nice and comfortable. Yuh see. We can get comfortable now. You know? So yuh can give me a minute, please? Eh? Mi can get a minute fi talk to her, please? Oh, she waan talk to mi. Yeah? Alright. No problem. Yeah. So weh yuh know dat youth deh from? A wah? Cause mi hear seh yuh know him from church and him nuh look like a no regular church man. Like him do something. No, girl, listen, listen. Di ting is, it's when mi used to go a church back then, a mi likkle church bredrin, yuh see mi? Yuh nuh haffi worry bout nothing, a nerd dat. A idiot. Him nah do nothing. Him can't even kill one ants. How yuh so sure? What? Mi seh, how yuh so sure? Him nuh look like a church boy. Mi know him, girl. So now mi and him used to go, when mi used to go a church, mi always deh deh wid him, so mi nuh know weh him stay. Okay. A mi friend fi years, girl. A nerd, a idiot, him cyaan do nothing. Yuh nuh haffi worry bout nothing at all. Girl, yuh nuh like di view? View nice, house nice. That's why mi a ask yuh a wah him do fi a living, cause cyaan church. Yuh know him from him look like him do something else. Girl, feel free and sit down. Yuh nuh see mi cock up? Feel free. Mi haffi try mi foot right yah so too. Lavish lifestyle, yuh know. Matter of fact, yuh a go call him back out yah so, cause mi nah sleep out yah so pon no settee. A yah him a go sleep out yah. And yuh sleep inna bed? Yeah. Johnny! Johnny! Yeah, yeah, yes. Come here. Mi a come, mi a come. Why yuh just deadly? Yeah, idiot. Well, everything good? Yeah, man, everything good, man. Mi just a try fi organize di room. Oh. Fi we, and mi nuh know if she can mek she stay out yah so. Oh, yuh know seh a dat mi waan talk to yuh bout. She nuh used to di couch, meaning give her di room and mi and yuh kick it out. Out yah so. Now, wah yuh think? Well, yuh see, mi nah go seh it's inconvenient, yuh know, because mi nuh used to certain things, but because yuh done talk to him bout di situation on di road, mi go just work wid wah a gwaan. Yuh understand mi? So, alright. Alright, mek she gwaan, yuh know, round deh, cause mi line up di bed already. Alright, goodie, good night. Yeah, later. Good night. Good night. There was somewhere. Oh, God. So, what mi waan seh to yuh is, thank you for bringing me in, mi and mi friend. We really appreciate it. And what mi waan ask yuh, yuh nuh have a girlfriend? Yuh nuh have a woman? I go tell yuh seh, mi know seh somebody weh mi like, but mi nuh really tell dem. Cause mi nuh know, mi is not a person fi, yuh know, just jump to certain situation. Oh. So dat a di case. So, mi, yuh know, like right now, mi a try fi develop mi life, yuh know, get a lot of business out and running, yuh know, and cause mi people dem, yuh know, dem nuh deh bout and so forth. So mi kinda, yuh know, I try fi do dat first. Oh. So, how, yuh have a boyfriend? No, yuh know. But hold on deh. When mi used to come a church and yuh a sing pon di choir and dem sitten deh and mi see yuh sing some song, yuh always a look pon mi and yuh a blush. Yo. Yes. Remember the time, true, man. Mi see yuh a blush. Yuh still like mi? Of course mi like yuh. Yuh know what I mean? But it's like, mi nuh know, sometime mi nuh understand why words just cyaan come out of mi mouth. And mi see, I mean, yuh know, like, mi nuh know if mi a your type. Dat a di next thing, cause mi nah seh mi doubt myself, but, yuh know. Yeah, well, mi single. Mi nuh have nobody. And mi nah tell yuh no lie, mi like it, yuh know. Mm-hmm. A lie yuh tell, no, sir, yuh sure? Yeah, mi like it too, man. Oh, man, mi never know. So look how much time we waste. Look how things coulda gone good. So, but, alright, so, in that case, then, we can stay as long as possible, yuh know? Okay. Hey, listen, listen. Yuh know seh daughter commit a crime. Yuh know seh a inna house she gone wid man. And she nuh married. Yeah, wait mi, wah yuh seh? Wah? No daughter move in wid man. She fornicating. Meaning, when people see dat, right? My church a go look like a joke business. Every day mi preach inna church seh yuh must not live wid nobody unless yuh married. Wah dem a go look pon mi and seh, if mi cyaan control my yard, yuh know. A gone, everybody a go gone outta my church, yuh know, yuh know. Yuh need fi talk to yuh daughter. And mi tell yuh, bad things a go happen to her. Bad things a go happen to yuh. God forbid. It shall never, never happen to my daughter, none at all. Wah yuh, mi seh fi stop put yuh mouth pon di girl. Look pon di pressure weh mi a go through. A my daughter, mi a pastor. A wah yuh daughter deh do yuh a fret bout, or a di money weh dem fi gi yuh inna church fi di offering fi yuh tek it go buy Benz or wah? Which one a dem? Both. Because if mi lose di offering, mi lose di Benz. And if mi lose di people, mi a go lose di offering too. Okay, mi understand. So, wah yuh a try fi seh, if yuh daughter nuh stop do weh she a do, like fornicate and other stuff weh mek she, weh call sin, yuh nah go get no offering. Di people dem a go stop gi yuh offering inna church fi yuh buy di Benz. Yeah. So yuh want she stop do weh she a do? Mi want she baptize and married and come a church every Sunday. And yuh want mi force our daughter fi married to somebody weh she nuh sure seh dem love her or she love dem? So why she inna di house wid di man? Why she move in? If yuh sure seh nobody nuh love yuh, why yuh move in? Yuh haffi look into dat. Fornication is not good and adultery is not good, but it better yuh deh fornicate, cause yuh nuh inna church fully yet. Di Holy Ghost fire pon yuh. Fire yuh. More than yuh go married and deh commit adultery. Dat one deh dangerous more than it. All inna di same, oh, when yuh married, yuh commit, oh, when yuh married, yuh commit adultery. Who yuh a chat? Tell mi now. Who yuh a chat? When yuh married, yuh don't commit adultery. Yuh safe and sanctified. Safe and sanctified wid di meeting dem weh yuh a keep wid di woman when yuh a seh a night time and a chat, "Hallelujah, mi a go, how much hour mi a go keep meeting wid woman and pray and all kinda sitten." And that's what when yuh come back, yuh not even have time fi mi. All yuh deh pon yuh daughter, yuh daughter this, yuh daughter that, yuh daughter. True yuh waan buy Benz wid people offering money, yuh lucky. Other church a drive Benz, why mi cyaan drive one? Mi want di latest 2025. And that's why yuh down pon yuh daughter so, cause yuh a watch di next pastor dem weh a drive Benz and yuh nah drive none. Yeah, and mi nuh want him mess up mi. Mi want him come pull out, just call her, man. Yuh cyaan. Never see a lane without a tunnel, so mi must tell my daughter fi go married one man, whether she want ready fi married or not. Just marry di man. Push him. Yeah. Push him. Seh married. Cause when she marry di man, yuh will get di Benz. Mi will pay fi di clothes. Mi will pay fi di clothes. Mi a pastor miself. Mi will preach over dem. Dem just kiss, put on di ring and that's it. Do dat. Mek everybody seh, "Yeah! Pastor Joe daughter married." Before yuh come inna yard likkle while, yuh never think nothing more constructive, more positive fi talk bout our future and di more plan and something more than wi deh pon wi daughter? What is a future without my church running? And dat yuh haffi look pon. What is a future without di church running? Without di church running, there's no future. Yuh understand? Without di church, there's no future. How mi a go get money fi buy yuh clothes, jewelry? Yuh love Oi, nuh mix mi. Cause mi nuh want when God a send yuh fi tek people dem money dishonestly. A dishonest yuh deh tek it, yuh know, inna one dishonest way. And then tek it come feed mi and go buy Benz and put mi When dem see mi inna church, a jump up and a seh, "Hallelujah," mi a sweat. And yuh see mi have mi rag, tek out every minute and a sweat. A work mi a work, mi deserve pay. Work yuh a work. Which pastor go out deh jump up every Sunday, "Hallelujah, hallelujah," and nah collect outta di offering pot? Yuh think seh mi a idiot? So a my daughter di problem mek yuh nah get di Benz? Yes! A she deh go mash up it. And yuh see, if yuh nuh stop her, I shall set up her and mek police lock her up. And whether she go behind bar, go stay behind bar. Because mi nah mek seh cause she my church go down. Yuh see? Pickney easy fi get, yuh know. All mi haffi do, mi and yuh go back go get another one. A lie yuh deh tell. Di blood a Jesus is against yuh. Yuh and dat down deh so will never go back yah so, yuh mad! So right now, mi turn back from today and mi nah repent sake a yuh. Move yuh backside from yah so and go, yuh idiot. Breed who? When? Where and how? Yuh sick it. Nuh mek mi get mad in yah today. Yuh think yuh a come mek mi speak inna none tongues fi dishonesty and mek God come send mi? Dem tongues deh weh mi hear deh go along in. Look yah, nuh bother wid mi, yuh know, cause unu a false prophet. Mi sorry mi come deh wid yuh. Right. Listen mi, mi is not a false prophet, mi just a work. A work, mi a work. Yuh think a chicken mi a jerk? Alright, guess what? Just memba seh a fi mi and yuh child, But a nuh bother fi yuh pickney again. A fi mi one pickney also and today, 'cause yuh a wicked. Oh, so yuh back her slackness. Mi nah back her. Yuh waan use my daughter fi go get people offering inna church fi go buy Benz. The blood of Jesus is against that. It will never happen. It nah go happen. The right track mi a put her pon. Yuh nuh like fi, in there, remember, yuh know, a gambling house. Eh? Him a smoke. Eh? Him put on tattoo when him a 16. She a smoke, so what? A nuh she a first somebody go smoke. One day she will stop smoke. So if yuh go put yuh mouth pon her, seh something go happen to her, the blood of Jesus is against that one deh too. It shall never happen. Then she a go stop smoke when she fi stop smoke. A who yuh? Look pon yuh, yuh used to smoke dirty thinking tobacco all bout, all bout, all bush when yuh nuh hobby. A true yuh go inna church and when yuh change, leave the young people dem, mek dem get time fi serve God and change dem ways offa dem own. Why yuh deh force water over hill, wi turn round and drown yuh youth? No, man, yuh nuh understand. Yuh nuh understand how mi tek yuh outta the bad situation and put yuh over inna the Listen, mi nuh waan yuh get this thing wrong, yuh know. A nuh only young people fi serve God, yuh know. Yes, all a wi, old and young, fi serve God. But yuh see the way how yuh a do it, true yuh waan Benz, a nuh so it go. Yuh deh force young people, all yuh own a daughter fi go inna church go baptize, true yuh want the people dem inna the church fi seh, yes, pastor is holy, and him daughter and him wife a Christian. The blood of Jesus, don't mix mi up in deh, 'cause mi turn back. Talk the truth. Yuh know what? When mi ready, mi wi go repent and mi a go a one different church, 'cause yuh a crosses husband, crosses pastor, yuh a crosses everything. Everything weh nuh good, yuh a crosses, crosses. And guess what? Yuh a crosses plus crosses top a crosses, because if mi never fool, yuh couldn't come breed mi and gi mi one daughter fi yuh come put yuh crosses mouth pon her. So tell mi the truth. Yuh know when dem buy the Benz, yuh have yuh foot pon dashboard. Yuh know seh yuh worse than tin mackerel though. Yuh. Yuh worse than tin mackerel. Right now, if mi have likkle white rice, mi wouldn't bother cook it wid yuh 'cause yuh woulda spoil it. Yuh idiot. If tin mackerel Mi sorry seh mi did deh wid yuh. Mi wish yuh church member dem, the whole a yuh church sister weh yuh call seh bout yuh a nuh bishop, bishop who. A gone go inna the church and a gone tell dem everything weh yuh do. And a mi a wife, so dem a go believe mi. Yuh a wicked man. Mi worse than tin mackerel. And mi a go tell dem seh, stop throw offering, because it is a hypocrite against the word of God. And that yuh really a go tell everybody. You is a liar. And that yuh really a go tell everybody. Yes. 'Cause yuh waan come use my daughter fi get money from people fi go buy Benz. Blood of Jesus. So, okay, pastor dem a get Benz, yuh waan Benz too. No problem. Back yuh daughter wid the slackness. Mi nah back her, mi a talk it. When time nothing bad happen to her, don't call mi phone. Because get things the right way inna real life. Why yuh waan get it that deh way deh? Use my daughter fi go married man inna church fi dem seh, oh yes, her father holy and her father a pastor. You rather your daughter, you rather your daughter just go inna bed, open up like a clothespin. All a wi do it! All a wi do it! All a wi do it! All a wi fornicate and wi go inna church, baptize, serve God, and then wi get married, and then wi serve God the right way. Yuh do it nuff time. Because before yuh married mi, wi used to do it. Wi used to do it. Unprotected, and that's why wi daughter come. Wi used to do it. Leave her mek she do it until she stop do it. Mi never did a pastor, I was a deacon. She nah go marry no man weh she nuh love before time. Gwaan bout yuh business. She go married pon the right. Gwaan now, mek yuh keep up mi time and a chat out the likkle dumpling weh mi nyam. Hear wah? Hear wah? Mi solve yuh problem, and mi solve everybody problem. Mi want my Benz, yuh want yuh daughter continue wid di slackness, right? So yuh know wah yuh a go do? Yuh a go pack up yuh backside things dem right now, yuh know. And yuh a go gwaan outta mi house, yuh know, 'cause yuh nah come flop my church, yuh know. I rather tell everybody inna di church seh yuh find different man and lef mi gone. And mek dem sorry fi mi and throw more offering. So gwaan go tek up yuh clothes and gwaan. Follow yuh daughter, she come here, yuh know. She, so she a 18, 19, she come tek up her bag, gone. Yuh do di same thing. Yuh nuh 18, 19, yuh old woman, yuh can tek up yuh things and gwaan. Gwaan. Mi will find a young girl inna di church, married and carrying. Yuh gwaan. Pack up yuh bag and go. Mi want my Benz. Mi nah be di only pastor dat walk. A deacon alone fi walk. Pack it up. Tek up yuh bag. Mi a go fi mi clothes dem, but hear a when now. Yuh see, anytime, yuh look like yuh want di neighbour dem and yuh church member dem. Yuh see, anytime yuh gi mi one divorce, mek mi sign it, mi come out. Anytime yuh gi mi half a everything first too, mi wi come out. Mi nah buy mi Benz yet until mi divorce, so nuh worry yuh head. Yuh wi get half a di board house. Yuh see mi mansion weh mi a go buy, mi nah buy it yet. Gwaan pack up yuh clothes and gwaan. Gwaan, 'cause mi nuh idiot. Mi ain't sign no prenup. Guess what? Half of everything is mine. I am not leaving. I'll be staying and I ain't going nowhere. A gwine see who run dis house, a who run di church, a who run my life. Yuh and yuh daughter feel like seh. Sleep out a door tonight. Nuh worry yuh head, Sister Jane down di road. Sister Jane will put mi up. A matter of fact, she cook. Mi nuh bother want nothing. Yuh a deal wid mi father? Yeah, man. How things? Yeah, man. Big up yuhself, yuh know. Glad seh di phone still have di same number. Wah yuh mean, man? Mi glad yuh check in back inna yuh place, yuh know. Cool, man. Mi deh, man. Work fi gwaan now, yuh know, 'cause watch out now. Right now, mi a tell yuh, yuh see di money business, di money ting a get pine down, and now mi a tell yuh seh mi flat pon di cash. So right now, a more work mi waan deal wid, yuh know, so just yuh haffi tell mi weh yuh a deal wid, yuh know. Bro, but mi tell yuh seh right now, mi glad seh yuh digits still a work, a di same digits. Dat a smart move, yuh know what I mean? Because connection haffi keep. But yo, everything good, man. Mi deh yah now and, yuh know what I mean, mi a set certain things inna such way weh di empire rise back even greater. Yeah, a dat mi waan fi hear, man. A dat mi waan hear, yuh know. Dat a gwaan, man. So, alright, but mi a go send yuh pon one likkle special mission fi mi, see? Right now, weh yuh seh? Mi have one likkle, wah mi nah seh now, one likkle catty. Weh is like, di way how we a deal, she nuh know seh mi do certain things. She nuh have no information bout mi. Yeah. 'Cause a girl weh mi know from di church days. So mi nuh really waan shock her wid certain things and mek she feel like seh, bwoy, yuh know, mi devilish or nothing like dat. Yeah, yuh nuh waan she know yuh personality. Right. So wah mi waan yuh fi do fi mi still is just check her out. 'Cause mi nuh waan know seh mi a pick up somebody weh dem nuh straight certain way. Long time, long time mi nuh see her. Anybody weh nuh straight, we nuh keep dem a foot, yuh know. Mi a tell yuh, yuh done tell mi dat already still, yuh know. Well said. So just do dat fi mi. Everything go alright. Yuh done know seh, as mi seh, if a special work, a extra money. So yuh knock mi a picture pon mi phone wid dis man? Right away. Yuh know what I mean? Phone supposed to inna di vehicle, vehicle a wash round so. So just sort out dat fi mi. And yuh done know seh we, yeah, man. So mi a talk bout busy. Business. Yeah, man, yuh know seh fi mi nigga, mi fi go pick him up yah door. Alright, bro. Send mi picture, 'cause inna di night a mi start run di operation, yuh know. Dat mi waan, yuh know. See? Alright. So di girl name Pinky. Pinky. Pinky she name, yeah. Name deh sound familiar, but mi a run di program still. Yeah, man, whole heap a Pinky deh, but mi a go send yuh di picture, yuh know exactly wah a gwaan. Alright, no problem. Location. A church girl. Oh, it's a church girl. Yeah, father a pastor and dem something deh. So, yeah, man. Yuh know, from mi send it, yuh will have all di information. All di pastor yuh waan run? Nah, man, di pastor good, man. Mi nuh really want, no. Alright. So just do dat fi mi, and we shall get it. Yes, sir. Alright, yeah, big up yourself. Safe travel, safe travel, safe travel. Alright. But di fasting, yuh know. Nah, man. Make sure yuh nuh do di fasting, yuh know. No, see? Slow, slow. Alright, do yuh thing. Up, mi general. To subscribe is free. To subscribe yet. Now mi hear wah him seh. It's a constant battlefield, yeah. It's a spiritual field. Yeah. You can't find peace unless you win the war. We are the spiritual superstars. You can't find yourself unless you know what you're standing for. Yeah. 'Cause I remember when the church was a place for finding peace. Now the pastor haffi strap with peace. Same amount of time just fi call police, 'cause dem tek too long fi reach. And I remember when the likkle used to get the least. Now dem in struggle fi eat. 'Cause see, the bad is the in ting, good is out the system. Right deh so the system reach. Because you can't find peace unless you win the war. We are the spiritual superstar. Can't find yourself unless you know what you're fighting for. Yeah, yeah. Because you can't find peace unless you win the war. We are the spiritual superstar. Can't find yourself unless you know what you're standing for. Yeah, yeah. Who will take the blame? Who will make a change? Are we living in a mental phase? 'Cause when find peace unless yuh win di war. We are the spiritual superstar. Can't find yuhself unless yuh know what you're standing for. Yeah, yeah. 'Cause I remember I feel the grace. I believe. I'm diddly, I'm diddly, I'm diddly, I'm diddly. Strap it, strap it, please. Strap it, strap it, strap it, strap it, strap it, strap it. Say what? Can't believe. Strap it, strap it, strap it, strap it, strap it. Can't find peace unless yuh win di war. We are the spiritual superstars. Can't find yuhself unless yuh know what you're standing for.